Mari'n, "Ngai ta, Lalpa suoknu ka nih. I hril ang tak chun ka chunga tlung raw se," a ta. Chun vantirko chun a fesan ta a. Lalpan a thu ropui tak mal mi sawm pek raw se. Vawizan hin tlang dit tak el chu, Mari'n, "Lalpa suoknu ka nih a, i hril ang tak elin ka chunga tlung raw se," ti angin vawizana Chanchin Ṭha kumza lawm dinga hung khawmtuhai po po khawm, eini tieng pang inbuotsaina innghat naw ngei ta. Ei mihriem program-a innghat loin, vawizan hin Lalpa, i ta ka nih a, i nau ka nih a, thisena intlansa ka ni tak leiin, i thu ang takin mi hang hmang rawh tiin, vawizan hin Lalpa kuoma ei lungril le ei ngaituonahaia hang inhlan thar inla ei hang nuom em em a nih. Lalpan a thu mal mi sawm naw pek raw se. Sumi in rengin, Secretary lawmna chibai ka hung buk cheu. Vawizan, thumkim zan ang a nih a, inkhawm hmasa takna a ni leiin, mipui ei hall ei lo hmusit hle naw a. A khawngeituhai, mikhuol lo nghak leia an inhmu khawm a ni el thei a. Hun danga chun kim takin ei fe khawm ei hang ring a. Ei hla ṭhuoituhai khawm vawizan chu an nervous deu am a nih. Hei hla ṭhuoitu pariet zet in nih a. Hla pakhat ei sak zo nawk a, sak nawk ding pa kha kawngka kha sei met a. Vawksa but ei hang fak a, ei baua um lai zing zawng chu deng ei hang thun a. Kha kha infuk kha chu chi dang a nih. Vawksa le bu ei lem tlak zo vawng hnunga zawng chu deng hang lem kha chu chi dang deu a. Chuleiin chun hla ei sak zo hmain a nawk ieng hla maw ei sak ding ti kha pakhatin lo en unla. A tawp hang sak nawn ding khan. Chuong chu nangni khawm ṭawngṭaina le in inthuo ṭul a nih. A rel khaltu in nih a. Guwahati chen mi ṭhuoi tlung ding a na, Maibang chen chu ei fe ta hi. Chuleiin chun thei tawpin ṭawngṭaina le ṭhang inlak a, pariet a khan insem ṭhe unla, tu am a nawka hla lo entu ding ti kha ei thaw dingin ei hang infiel ni raw se le. Vawizan ei khawm hmasak takna a nih a, hi hriet ding tam tak a la um a. Chuonghai chuong suklang ei ta, zinga ei program inhmang dan ding khawm. Chu khela chun vawizan hin ei nu le pa, kohran ṭhuoitu dam, khuolrama mi, ei mikhuol inzaum tak takhai dam ei hang hmu a, chuonghai chu inhmelhrietna khawm ei nei ding a nih. Zaninah kan Pathian fak leh chawimawi thei tura damna hriselna te, helai hmun te dam taka min hruai thlengtu a hmasa berin kan Pathian fakin awm rawh se. Lo kal khawm zawng zawng te Lalpan in zavaiin malsawm theuh cheu rawh se. Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni, kan zavaiin kan inchibai thei lo va, amaherawhchu helaia lai chang hian in zavaiin chibai ka buk cheu ni rawh se. A lawmawm tak zet mai a, kum 100 tlin lawmna, Kristian kan nih kum 100 tlin lawmna ropui tak zet a Lalpan lo kaihhruai tawhna zawng zawng cheuah lawmthu sawi tur tam tak a awm a, kan Pathian hi fak tlak Pathian a ni a, zanin lo kal khawm zawng zawng te pawh hi Kristian vek kan ni a, Pathian malsawmna kan dawng nasa em em a, Pathian hi fak leh chawimawi tur kan ni a, fak tlak Pathian a ni, kan Pathian hi biak tlak chawimawi tlak Pathian a ni, kan Pathian hi fakin awm rawh se. Fak tlak Pathian tih fakna hla hmangin kan Pathian chawimawina ka rawn nei nge. mal min sawm sak raw se. Nunghak Laldingngheti chu ei lawm tak zet a nih. Pathienin malsawmna tam taka vur dingin vawizan hin ditsakna ropui tak ei hlan bawk a nih. Le tuhin Kanan PYF inpakna hla inhlan dingin hang ko ei ta. Chuan sak zo che chun ko nawn ni ta loin, thuhriltu, vawizan thuhriltu ding ei Centenary Committee Chairman Reverend Kawlthanglien a hun hlu tak hmang dingin ei hang ko zui pei a nih. Vawizanin kei thuhriltu lungsiet um tak el ka na. Mic khawm ka lo phak naw a. Zan khan ei thuhriltu ding Reverend Vanlalzawta. Va tuok ei tiu, Jatinga chen an ti a. Kei khawm thuhriltu ka ni te, lamlien tuikhur chen bek lung tuok kan la, ka ti a. An mi tuok chuong naw a. Le ei ṭhalaihai khan a lung khawm e. Vawizan hin Ngaibantlang Presbytery mipuihai le Presbytery dang dang le ei mikhuol dang danghai in rengin Gospel Centenary chibai ka buk cheu a nih. Phur a um em em a, a bik takin Ngaibantlang Presbytery le Muolhoiin taksa tieng le thlarauva an zawmpui bek bek Vawngzawl khuohai ka hang hmu a, ka ta dingin battery recharge ang tluk a ni a, ka lawm bek bek el a, nakie Lalpan anni hi ei centenary hmangna a chawkdar dinga, thlarauva a chawkdartu dinga hmangruo hmang dinga ei ngen an ni a, an hung thei a. Nakie le Bible changhai tiem zo ka ta, Lalpan ropui takin anni hi centenary hla a pek a, mipui hmaa an inhlan ding a nih. Le lawm a um em em. Chun pakhat, Reverend Hrilrokhum Thiek-in a lekhabu Presbyterian Kohran Chanchin ti kha a zawr a ni zing a, cheng 250. Ei centenary hmangna ei thuhrilhai hi zaa 10 khawm ei hril phak naw a, a lekhabu khan chu a kim vawng a nih. Chu lekhabu chu inchu sengin la ei hei nuom a nih. Ei counter haia sawn an zawr pei ding a nih. Le, tuhin Vawngzawl zaipawlhai, centenary zaipawlhai, Lalpan centenary hla a pek inhlan dingin hei ko ei tih. Tukuma ei kum tawng hi inngaina keini khawm a um a. Chun centenary a inthlir a kum 100. Keini khawm keini tawk tawka khan committee kan hang intin a, ei kau bura pan centenary hla phuok raw se an ta. Ka hang inngaituo a, kei khawm chun aw a ṭha ka hang ti a. 2000 nikum a ral hnung khan keima khan iengkhawm la um lo. A kan mualpho ding an ti ka ti a. Amiruokchu Pathienin a khaw sunga mi hlawm ti laia centenary hla pathum zet a mi pek a. Vawizanin pakhat kan inhlan tum a nih a. Chuleiin chun kan thiem naw khawmin, kei khawm hla pawl sak ka la ngir ngai nawh. Ana chu ka venghai lai vawizan sak ngir reng reng ka nuom leiin ka hang ngir a nih a. Centenary ei lawm a, lawmna ei siem a, a lawmtuhai ei lawm ang. Lalpa zawna a nih. Chuleiin chun chanchin ṭha hi a ṭha leiin, chanchin ṭha khela tukhawm misuol an um thei nawh. Kha chanchin ṭha khan huop naw nei naw leiin, chu chu ei vangneina a nih. Chanchin ṭha khela a pu tieng khan ieng ang tuolthat khawm an um thei der nawh. Chanchin ṭha sung an la um tho tho. Chu chu ei vangneina a ni leiin, chu chanchin ṭha chu ei chang a ni leiin vawizanin kan thei tawkin Pathien hang chawimawi kan tih. ropuina chang raw se. Ei Bible chun Krista Isu hi bohmanghai sandam dingin khawvela a hung a nih a ti a. A tlungna hmun hmun a dawng dawnghai ta dingin chanchin ṭha a ni pei a nih. Ama chun sandamna mi hung pek a, chatuona hringna, hringna thar, thlamuongna, beiseina hring le Pathien le hring hmun khat, Pathien le leng hmun khat, Pathien hringna nei a hung inhlan a mi pek a nih. Chu chu chanchin ṭha leia ei tawnghai a ni a. Ei Lalpa Isu Krista chu khawvela a hung khan Lalram indin dingin a hung a. Chu chu ei Bible chang tiema khan ei ti ei hriet ta a nih. Mathai bung 16, chang 18-na khan, chun nang Peter i nih ti ka hril che. Chun hi lungpui chunga hin ka kohranhai, ka kohran rem ka ta. Mithiekhuo kul kawtkharhai chun chu chu ngam naw ni hai. Setan i hne thei lo hrim hrim. Setan i sawi hning ruol lo. Ei Lalpa Isu Kristan Lalram a hung indin a. Nisienlakhawm hi Lalram hi sipai le sakawrhai thahrâtna le thilthawtheina chang an naw a. Vawizanin chu thilthawtheina ei chang dan ding ei ngaithlak ding a nih. Tukhawm chu thilthawtheina beiseia hmang nuomtuhai kuoma chun a pek hlak a nih. Kum sang telin ei Lalpa Isu Kristan khawvel a hung sir hnungin hi thilthawtheina hi an claim hlak a, ama ringtuhai hin an hmang hlak a, thilthawtheinain an sip hlak a nih. Tlansietna lalram, mi dawizep lalram, ṭhang ngam lo a po tienga ṭhang ṭawk ṭawk lalram Isu Kristan an din naw a. Setan a sawi hning ruol lo, Setan sukchim ruol lo lalram an din a ni a. Chutaka thilthawtheinahai chu vawizan ei ngaithlak ding a nih. Joshua bung 1 chang 3-na a chun Mosie kuoma ei Pathien chun hieng ang hin a hril a. Mosie kuoma ka hril ta ang khan in kephaa in sir taphawt chu ka pek vawng cheu a nih. Unauhai, ama ringtuhai hieng lawm lawma thilthawtheina hin an thuom a ni a. Ei Pathienin a nuom thu a, a phur thu a ṭawng mei mei a ni nawh. I sirna taphawt i ram ni pei a tih, a va ropui de aw. Chuleiin chun chanchin ṭha le thilthawtheina le Pathien Thlarau le leng hmun khata fehai ta ding chun an sirna taphawt Pathien ram a ni pei a nih. Ei unaunu Asha Lama kum chanve mani Kashipur-a tirko sin a hung thaw a. Ringtu a hung lak nghal a, nupa a khuohai khan tukhawm sir ta lo dingin dan an khap a. Ni tam Mandir Committee-in a chungchang thua an rel. Tuhin chu iem a na an hril? Eini mi le sahai la het ngei naw ni, a san chu a kuoma Pathien a um a ni naw am a ti. Lalpa ropui raw se. In kephaa in sirna taphawt in ram ni pei a tih. Pathienin power a mi pek a. Nisienlakhawm hmang ngam lo, sir ngam lo, pen suok ngam lo kohranhai vawituk hin, vawizanin ei centenary ei hmang ṭanna hin sir ngam dingin, pen ngam dingin inbuotsai inla ka hei nuom a nih. Ei claim ding a nih, ei right, ei chanvo, ei Pathienin ei ta dinga a mi pek a nih. Ringna a pen suok a nih chu chu. Hmu thei lo ram a ni a. Hmu thei a ni phat chu ei ngam chin tawk chen ei pen suok ngam a. Ei ngam bak chu ei pen ngam ngai naw nih. Amiruokchu ringna a pen suok hai, pen suok ngam hai kuoma hi thilthawtheina hi ei Pathienin a pek hlak a nih. Tuhin India hmun pumpuia Synod of Serampore an ti nih. Hmun tina rawngbawltuhai kohranin a ngaisang tak le a hrietpui tak chu Synod of Serampore hnuoia BTh, BD, MTh zohai hi a nih. Eini Presbyterian kohran khawmin pastor-a ordination la ding chun Synod of Serampore hnuoia graduate kher a ṭul a nih. Hi hi ṭantu hi 1700 le ti lai dai khan William Carey, Board of Governors, England tieng chun interview an thaw a. Carey, nang chu pheikhawk siemtu mei mei i ni naw, an ti a. Pu, pheikhawk siemtu khawm ka ni phak nawh. A ṭha naw a siehai repair-tu ka nih, ti a nih. Khawvel pumpuia ringtuhaiin entawn tlak le hi mi pa hin ṭawng 34 laiin Bible an let a nih, Calcutta hunga Serampore University khu aman a hung ṭan a nih. Chutaka khawvel pumpuiin an entawn le an zui tak ringna rama. Attempt great things for God, expect great things from God. Lalpa ta dingin thil ropui tak thaw la, Lalpa inthokin thil ropui tak beisei rawh. Ei beiseina khawm a tlawm. Ei ṭawngṭaia damna dingin a dam zo khawm ei ring nawh. Ka ring naw reng a nih ei ta, ei ṭawngṭai bawk si. Ieng dinga in ṭawngṭai, in ṭawngṭai, in ring nawpui chu? Lalpa ta dingin thil ropui tak hai thaw la, Lalpa inthokin thil ropui tak beisei rawh a ti a nih. Ringna rama hmu thei lo a nih. Hi hi pal ngam taphawt hai kuoma chun hieng ang malsawmna hi Lalpa Pathienin an khum hlak a nih. Ei hnuoi ram ei khawvel hi Lalpa malsawmna sip a nih. Nisienlakhawm chu chu ei claim phak naw, ei chang phak nawpui khawvela ringtu mi lungsiet um tak hai ei nih. Lungsiet ei va um de. Ei chanchin ṭha hin ieng am a huom le, hrat nawhai ta dinga thilthawtheina, pasiehai ta dinga lungawina, sukrinuma umhai ta dinga Pathien hrietchiengna, chapohai ta dinga tlawmna, tiksehai ta dinga diktlaina, mi mawlhai ta dinga varna, fahra meiteihai Pathien le an pa suol sawpfaina a nih chanchin ṭha chun. Unauhai, voizanin iem a na ei mamaw? Chanchin ṭha hin a kim vawng a nih. Ei hringnuna ei mamawhai hi chanchin ṭha hin voizanin inngaituo ngei ei tiu. Iem a mi law ta a, a mi sukchang ta am, a mi sukdanglam ta am? Danglamna i nei ta am? Am, i chingte inthoka dam titin in ṭhang lien pei a. Pansak panthlang society fe dan, kohran fe dan i en a. Ṭha tlun, mi ṭha, mi ṭha naran, ṭha ve hrim hrim, pangngai taka fe pei i ni. Danglamna i nei ta am? Ṭhat pangngai khan Pathien ram lo naw ti ni unau. Ṭhat pangngai khan Pathien ram chang phak naw ti ni, a thilthawtheinahai chang phak naw ti ni ti voizanin ei puong ding a nih. Krista a lalram neitu le petu le hin inlaichinna indik tak in nei ta. Ei Lalpa Isu Krista le hin nangin i hriet a, aman a hriet ta che am? Ka beramhai chu ka hriet a, an hming hmingin ka ko a nih ti. Chuong anga inlaichinna chu in nei ta am? Chanchin ṭha hin a tawk chang ta che am? A pakhatna ah, chanchin ṭha thilthawtheina ei chang theina dinga thil poimaw tak pakhat chu Ti mei ti. Ei thupui ei ṭhe nawia dingin i hmelma annawleh i suknahai, i chunga lungawi nawhai kuoma inrempui zet la, maicham inhlan rawh. Nangin mi suknat i nei chun inrempui zet la, hla ṭhuoi rawh, hla pawl inhlan rawh, chair-a ṭhuoi rawh, pulpit-a thu hril rawh ti ni. Ei Pathien thupek a nih. 1985 khan Gospel Camp-a Imphal-a inthokin Churachandpur-a ka fe a. A story khom sei tak ngainuom um tak um a na chu tawi zawngin ka hringnun ka nghawk ta em em el a. Ṭhalai chairman ka ni a. Kan upa pa pakhat le khan kan inrem thei thlawt naw a. Ama khom officer lien, kei khom kei ka ni inti ve bawk. Manipur Civil Service ka tling deu hlim lai a nih. Kei ṭhalai chairman, ama kohran upa. Rala inthok khan kan inral en nget nget a. Report khom a tam hlak. Ei hril naw naw, chuhai chun chuong ang chu an ti, chuhai chun chuong chun an ti cheu ti ringawt kha kohranhai thu a thang el ta. Inkhawm khom inhawi lo. A rukin kan inmel ang deu ṭhet ṭhut. Pakhatin hla thlang le pakhatin sak nuom rak lo. Pakhat a ṭawngṭai a, pakhat phur deu a, amen zuk ti khom an tak. Kohran tlawmte, Huonveng kohran zat vel chu an tak em em el a. Pathienin ka hringnun sukdanglam a tum lai ni. Iem a na kei hi nge ka buoipui, ka buoipui. Sawt naw te a, civil service-a Sub Deputy Collector appointment a hnunga ka hmu. Thaw ding ka na em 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 ka buoipui ti a. Uksak lo thei a na chu ka lungril ka ngaituona iengkim a fak zo a. Ka hringnun a buoi an ta. Nu, Gospel Camp-a feng ka tih ka ta. MA ka zo hnung kum 4 kum 5 vel an ta. Ka pa pension hnung. Camp-a ka hang lut a, voi le chang ka en naw reng reng. Pathien ta dinga inhlan fai tuma ka fe a hnunga ka hang hriet a. Camper hai kha a upa tak khom, pawl 10 thaw chau an nih. Counsellor hai khan an mi lo huphur nasa khan a. A na chu lungrila inhlan fai tuma fe ka ni lei khan revival a dong masa tak tu kha nih. Ka sikret khom 85 July thla khan tlun 6 lai a um a, ka de hawn a. Ka tawk ta thak naw nih. 95, 2005, 15, kum 20 chuong an ta chu. Kum 20 chau ni lo, kum 35 lai an ta. Ka tawk ta naw nih. Chuongchun malsawmna ka dong a, kan hlim em em el a. A hnung deu a khom a na kan hlim ringawt a. Ka lawm em em a. Ka boruok pal khom a zangkhai a. Iem a na, inhriet chiengna mi angin chu Bible chang kha Bible chang an ti a. Ka nei si naw ka ta, Bible kha ka hang tiem, ka hang tiem a. Johan thawn khatna, bung 5, chang 11 le 12 ka tiem hin ka hung fie ta em em el a. Chun hi hi a thu inhriettir chu a nih. Pathienin chatuon hringna a mi pek a, chu hringna chu a Naupaa a um. Tukhom Naupa neitu chun hringna chu a nei a, tukhom Pathien Naupa nei naw chun hringna chu a nei naw a ti a. Ka chieng ta, Lalpa, keima khan ka taksa ka lungril i kuoma ka pek ta che naw, i ta dingin kan hlan ta che, chuleiin chun Isu neitu ka ni hi hi ni, chatuona hringna chu ka ti a. Mihaiin hla dam an dong hlak a ka ti nawk a. Ieng hla tak khawm zuk zawng dan um lo. Ni khat chu Imphal khawpuia cycle ka tlan kuol a. Hla kha ka sak an ta. Sandam nauhai chun hi an hmu, chun hi an hmu, an phurrik an hlum hmang ti hi ka sak, ka sak a, a tawpa kan ngaituo ta. An le sandam nauhaiin chun hi an hmu a ti em a ni an hmu hi. Hla phuoktu hin a min saktir, a min saktir hi ka ta, a thunawn ka ngaituo ta. Aw, Kalvari vadung chu ka ta dingin a lawm a ni ti kha. Hi hi a lo ni ti, sandam nauhaiin an hmu chu ti khan ka chieng ta a. Chu chu lo inzo sien la. Keima khan zanri lai khan khuong kan vuok a, Petromax le khuo kan fang a. Kei khan khuong puk ka na. Kan hlapui chu Pastor Ngamlalzawla hlapui. Krista Isu sipai ṭha tak angin, nitin inrinum mi tuorpui rawh. Ti hla hi kan revival hla ni a, tawp thei lo kan sak tup tup a, Sielmat khuo kan fang a. Chuongchun camp kan ṭina khaw sawt deuin inhlan tharnahai kan nei a, tuk tin Bible tiem dingin New Testament Mathai ziek ka hang ṭan a, ka tiem pei a, inhawi ka ti em em el a. Ngaidam inhni ṭul le ngaidam inhni dingin ṭawngṭainain inbuotsai la. Nghak sawt naw rawh, vawizan amanih naw le zingkar. Ngaidamna i puong ding an le puong dingin Lalpa Isu hmingin i puong a ni si chun pai ta reng reng naw rawh. A thilthaw ṭha lo hai kha ngaidamna i puong. Pathienin thilthawtheinain inthuom a ti che. Ei rengin ṭawngṭaina lo hang nei ei tih. Ṭawngṭaina. Pathien thu ropui tak ei ngaithlak a, lawm em em a. Ei ngaithlak a, inthawk khan a mipuihai po po inthawkin Lalpan a thar takin ropuina hang chang sien la. Hun ṭha tak el mi petu ei moderator chunga lawmthu ka hril a. Hun hi ei inṭhung sawt ta leiin inhmaw deuin ei hmang ding a nih a. Chu kawnga chun hril hmai dam um el thei ding a ni leiin in mi lo hriet thiem ka nuom a nih. Le Ngaibantlang Presbytery Choir hin music video album vol 2 hai a lo nei ve ta a. Kum 2019 khan recording hai thawin Guwahati hmun hai shooting khawm lo nei a nih a. Amiruokchu vangduoi tlak takin hripui hung inleng leiin iengkhawm thaw thei lovin ei um a, poi ti em em a, kum hni deu thaw ei chawl hnungin Lalpan hun ṭha mi pek a, hi Gospel Centenary ei hmang huna release ding hin ei hang um thei ta lem a, lawm ei ti em em a, vawizan tieng khan Upa Remsangin Centenary hun ngeia release dinga Pathienin a lo ruot khawm a ni el thei a nih a mi ti pek a, mi suklawm em em a. Chuleiin chun hi vawizan ei moderator-in a mi hung tlangzar pek ta, lawm ei ti em em a nih. Le inhmaw deuin lawmthu lei hril ka ti. Music video album hi vol 2 siem theia umna san hai lawmthu hril lo thei lo a ni leiin chu chu ka ṭawngkam thiem lo tak khawm ni lang, kan hril veng ka tih. Presbytery pui hin an nauhai an tlaksiet ding an phal naw em em a, chu taka chun Presbytery standing-in Presbytery Choir ta dingin tangka sum tam tak el a hung pek suok a, lawm ei ti em em a. Vawisun ni chena kan hma tieng kan fena ding thil iengkim hma tiengin mi lo ban pekna hin Presbytery ṭhuoituhai chunga kan lawm em em a nih ti chu hmasa takin ka puong nuom a. Chun sum le pai cheng khat el khawm a um hmain recording hai thaw ei nuom a, hla hai chu kan inchuk ta. Recording ei thaw chun shooting a hung ngai ding a na tia beidawng taka kan um lai khan, mi tlawmngai ei zawng a. Chu taka chun tangka sum cheng khat khawm ei nei hmain, cheng sing tela mi hung ṭhangpui dingin intiem hmasa tak le kudung thlak hmasa tak hming hi kan puong naw thei naw a. Chu chu eini lai ei kohran upa ngei ngei, Upa S Manthang Parate hin Pathien hmingin, ama khawm duty-in Harangajao khawm a hung a, a mi hung phone a, duty-a ka hung ding a na, hung leng la tia, hung leng la mi ti chun, iemani chu hril nuom a nei ning a ti ka tia, ka va leng khan, tangka sum le a mi hang chibai kha lungrim mitthli a hla thei, a hla naw thei naw ni. Ei Presbytery Choir ta dinga cheng khat khawm a um naw lai khawma kudung thlak hmasa tak a ni leiin, a rengin ei puong ding lai zingin a hming kan lam hmasa tak a nih. Pathienin malsawmna tam takin ṭhuoi sien la, tuhin an retire ta chu thawveng deuin choir ta ding le Presbytery ta dingin rawng bawl pei ei nuom a nih. Chun, hla inchukna dingin ei Presbytery sunga local tin hin, mani biekin hai phalin, chun fak le dawn ṭha tak tak el hai in an mi chawm a, chuonghai zar chun Presbytery Choir hi a um thei ni ti hi an hriet a, local tin chunga lawmthu an hril a, hla kan inchuk lai lem khan chu hang ur deuin la, hla khat a voi hi kan inchuk chun kan thau hman hlak a nih. Mi hla an inchuk chun an kawr ngawi ngawi hlak a chu, fak ṭha tin rengin an mi hang chawm hlak lei khan kan lawm em em a, kan thaupui bawk a. Chu zar chun hieng chen chen hi an tlung thei a nih ti chu kan hang hriet a, local tin chunga lawmthu ka hril a nih. Chun mimala tangka sum tam taka tlawmngai hai hi vawizat, ei tuta album ei hang tlangzar khan ei hang inchawk lem chun ei hmu vawng ding lai zingin mipui hmang puong inla ti hi ka nuom leiin, chuonghai chu lawmna thilpek ei hang pek pei ding a nih a. Hun sawt kan lak naw ding khawmin, hang puong lang ka ta chu chu conductor khan, a remchang chun hi lai ka kawl hung sien la. Vawizan hin ei rengin ei um nawl thei a, amiruokchu hi taka hung um hai, inkhawma hung ṭhang ve hai in hming kawng lam pha le, hi cassette hi in mi hung lam pek dingin Pathien hmingin ka fiel cheu a nih. Lawmthu hril seng lo tam tak ei hang nei ding a nih a, vawizan hin kan hril zo naw khawmin in mi lo hriet thiem ka nuom a. Shooting ei thaw lai khan Guwahati-a mi lo buoipui em em Guwahati kohran hai chunga nasa takin lawmthu ei hril a. A bik takin Pu Thanghlun Hmar hai sungkuo le Upa Malsawm hai sungkuoin nasa takin an mi enkawl a, an chungin lawmthu hril seng lo Presbytery Choir hai hin ei bat a nih ti chu ei hriet a, Pathienin malsawmna tam takin vur pei sien ti chu ditsakna ei hang hlan a nih. Le, lawmna thilpek vawizan hin pek ei nuom a. Chu chu lawmna thilpek min hlan pektu dingin Ngaibantlang Presbytery PYF leader Reverend Chonghekthang mi hung ngir pek sien la hi takin. Inhmaw deuin hang thaw ngei ta, ei sem zo tawma release zan a ni leiin hla pahni pathum vel kan hung sak ding a nih a, chu khawm chu in mi lo hriet thiem ei nuom a nih. Conductor khan a kut a lo pe pei sien la. A hmasa taka dingin Upa S Manthang Parate a um chun hi a chunga kan lawm em leiin hi disc hi in tlung a ta a zuk en el thei ding a nih a. Chu chu Pathien hmingin kan hei hlan a nih. A dawta Pi Doctor Janet Stephen Delhi nakie khan a um ang khan ei hriet a, a la um am aw, a la um chun lunginsiet takin mi hung pek sien la. Aw, tuta ei siem hi ni dang khan CD dam ei siem a, tuta mi hi chu smart card ṭha tawk takin ei siem a, pen drive-a mi a nia, a hla ei ngai nuom ta naw pha le khawm a hmangna ding tam tak a um a, chu chu ang chun ei siem a nih. Le Doctor Janet Stephen chunga ei lawm em em a, hi Delhi-a inthawkin tlawmngai taka ei album a suok theina dinga ṭhang nasa taka hung la a nih. Pu John Calvin Hrangkhawl hi a um ei ring naw a, hang bawk ka nei ta. Pu Samuel Lalsim khawm a um naw leiin hang bawk ka nawk pei ta. Pu Chetia Muolhoi a um am aw? A aia la ding a sunghai an um chun lungsiet takin hung la pek hai sien la. Pu Chetia a nauhai, a sunghai. Aw, um naw chun remchang huna pek dingin ei hang sie zing ding a nih. Upa Lama Hmar, Buonmuol Bagan, a sunghai um am aw? Aw, um naw chun hmun danga dingin hang sie ngei ta. Chun Pu Doctor Robert Tuolor, a sunghai dam ei um am? Um naw chun zinga tieng le ei ngaiven ding sin. Pu Philip Khoral, Guwahati-a um a nia, a sunghai hi takin a um am, um dam ei lo um am? Pu Philip Khoral, aw. Sponsor-tu hi mi 20 bawr vel ei hmu a, tangka sum tlawm te te a thaw tlang dil dilin ei album hi a suok thei a nia, chuleiin chun ei lawm em em a nih. Lawmthu hrilna in hi smart card hi ei inhlan ve a nih. A dawta Pi Vanlalzin Lungtau, Buonmuol Bagan, a sunghai, a nauhai, um naw chun hang fe pei ta. Pu Lalsangzuol Tuolor Muolhoi, ama khawm a tlawmngai thei em em a, vawizan ei ni lai um am aw? A um naw chun a sunghai. Aw, um naw chun zinga tieng le ei pek tum ding. Chun Upa Lalthuomlien Hmar, ama hi moderator a ni lai khan recording ei thaw a, recording thaw lai, lungril le ti tak zeta ṭawngṭaina inhlantu a nia, mitthli far zoi zoi a, Pathien kuoma an hlanna zara hieng chen hi a phak a nia. Tangka sumhai khawm a hung ṭhang ve leiin, vawizan hin lawmna thilpek ei pek nuom a, Upa Lalthuomlien Hmar hung pek sien la. A moderator ni sung khan ei release tum a chu lockdown leiin iengkhawm ei thaw thei ta naw a. Ei ni lai mi lang ṭhang pek thei a, chunga lawmthu ei hril a nih. Pi Zomalsawm Muolhoi a um am aw? Um chun lunginsiet takin hung pek sien la. Hi zo charin Pu Lalrothang Thiek, Retzawl Vengsak, lo inring zing sien la um chun. Rawngbawlna ding tam tak hi Pi Zomalsawm khawmin a lo thaw hnung khawma Presbytery Choir ta dinga a lang ṭhang thei hi ropui ei ti em em a nih, a chunga nasa takin lawmthu ei hril a nih. Pu Lalrothang Thiek, Retzawl Vengsak, a um naw chun a sunghai dam ei um am? Aw, remchang huna ding sien la. Pu Lalramdin Faihriem, Harangajao Huon Veng, a um am aw? Aw, ai aw ding khan hung la sien la. Ama khawm hi sipai a nia, sipai a ṭhangna hmuna inthawkin Presbytery Choir-in album a siem ding an ti chanchin a hriet leiin tlawmngai takin a hung thaw lawm ve a, chunga ei lawm em em a nih. Pu Samuel Hrangchal Muolhoi, hung pek sien la, nakie khan chu ka hmu a, lam a lo um a nih. Pu Samuel Hrangchal Muolhoi, A um naw chun, nakie tieng le pek dan ding hang ngaituo ei ta. Pu Daniel Hrangchal, Muolhoi. A la hung hman naw am a nih. Pu Sumneikung Thiek, Muolhoi. A sunghai eini lai hung ṭhang dam ei um pal el ang. A um naw chun ei conductor le zinga tieng le lawmmanhai kan lo sem ding raw se. Pu Lalrochan Inbuon, Muolhoi. A um chun lunginsiet takin hung kai pek sien la. Ama khawm thaw ding tam tak a nei lai zingin Presbytery Choir ta dingin tlawmngai insuoin a la hung ṭhang thei ve a. Lawmthu hrilnain hi card hi ei hang pek nuom a nih. Pu Lalrochan Inbuon, a sunghai am aw. An lo um remchang naw chun hun danga ding ni sien. Pi Rose Keivom, Guwahati, a la pek thei ding ei um am a sunghai, aw pastor pa kha hung sien la. Ama khawm a tlawmngai em em a. Album siem ding ti chanchin a hrietin Pathien hminga ṭhang a nuom ve leiin, phone-a hai a inbiek chau khawm ni sien la khawm, a mi hung thaw lawm pek a, ei lawm em em a nih. Chun, ama hi tuta album ni lovin, thla hmasak lai khan Centenary Choir, Centenary video ei siem khan tlawmngai takin a hung tum ve a, nunghak Roboni Khawbung Presbytery Choir-a ṭhang lai zing a ni a. Amiruokchu hmun danga thawkna a nei ta leiin Presbytery Choir-a khawm ṭhang thei ta lovin a um a, a nuom naw sain, a inbannahai a hung pek a, amiruokchu eini lai ṭhang ve la nuom zing leiin Centenary hla kha amain mi hung tum pek a, chu zar chun lawmthu hrilnain hi album hi dik si hian pek nuom a, a sunghai dam em am aw. Nunghak Roboni Khawbung, Buolmuol Bagan a um naw chun. Chu po chu vawizan hin thilpek ei pek thei a nih a. Ei leader kha mi lo fe pek sien la. Choir member hai kha lo hung intlar zing hai sien la. ṭhuoitu ti kha conductor Pu Lalneilawmin puonin Pathien ropuina dinga hung phuok suok a nih a. Tuhin Ka tling naw Lalpa ti ei Presbytery sunga mi Pu Laltuovung Dulorin ei phuok Pathien ropuina dingin an hung hlan nawk ding a nih a. Chu chun ei sawt deu ta leiin mipui le nghawk ring um leiin hang dit tawk tum kan ta, zinga tieng hun a um thei chun a dang dang hai khawm hang sak nawk tumin ṭhang hang la lem inla. Hi zo char hin Pathienin ei hlahai, ei program hi album chungchanga malsawma um theina dingin Pastor Jubilee Thang ṭawngṭai dingin kei ka fiel nuom a. Hi kan buotsai lai khan ama hi Presbytery PYF leader a lo ni ve a. Pathien ropuina dingin hi tieng hin mi hung kai pek sien la, an hla sak zo char ṭawngṭaina inhlan dingin insakna hei pek a nih. Ka tling naw Lalpa ti hla lungril e ti tak zetin lo ngaithla nawk ei tih. Lalpa ropui le inzau tak el mi hmangaitu le mi lunginsiettu. Hun sawt taka inthoka riruonga lo um 2018 tina bul kan ṭan a. Vawizan minute tlawmte hma khan kan moderator-in a lo release ta. Ngaibantlang Presbytery Choir Music Video Album Vol 2, Ka Nun Ṭhuoitu, mi ngai thei ding le mi en thei dinga release a um hi nangin i ropuina dingin i hmangruo i hmang dingin kan hung ngen che a nih. A hla thuhai hi Lalpa nangin malsawm la. A video en theia siema um hi Lalpa nangin hmangruo hmang bawk la. Mi lungril nguihai sukhartu dam a nih a. Insunghai Lalpa inremna siemtu dam a nih a. Kan hringnun Lalpa ṭhuoitu hung ni ngei theina dingin entuhai, ngaithlatuhai, saktuhai Lalpa, hi album lo hmutuhai po po ta dinga malsawmna ropui takin tluntu ni ngei theina dingin hi album hi Lalpa i hmangruo i hmang dingin vawizan hin i kut thilthawtheina kan hang inhlan a nih. Lalpa, a mawi danhai, nal danhai, a thluk mawi danhai le chuongchun a video nal zawng hin Lalpa, keini tieng pang choir member hai Lalpa ropuina ding ni naw sien la, nangma ropuina ding hung ni sien la, Lalpa, nangma tieng panga hringnun kan hmangna mi sukhrattu dam hung ni ngei theina dingin hi music video album hi nangin i tirkoa i hmang dingin kan hung inhlan a nih. Kan Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Le kan hun kan hang hmang zo ni raw se. Vawizan hin ka director nina confirm-in um a, ka lawm khawp el a. Ngaibantlang Presbytery Choir Director fe suok ka nih a. Vawisun khan ka kuva phunhai an hung inrang ta, ka lawm khawp el a. Enkawltuhai an ṭha hi, Pu Lalneilawm, Pu Liendailohai, hun sukfaitu enkawltu an nih a. Hna ṭha taka Presbytery ra hung insuo a. Tuhin chu director puitling kan ta ka hei ti ni chu ka lawm tak zet el a nih. Hei centenary sukmawitu, sukhmuriptu in ni lawm tak zet el a. Ei hla khawm a hring a, a dangdai khawp el a. Lalruotmawi ai po po in aw vawng ding nangni. Chu nei chin pha le, kei ka tieng pangai tukin, sawtuna dawrhai sun, thingpui dawr tlang dan ei la, ṭha ka ti e, ei inrimna. Zinga hin darkhuong vuokna hi mawi le fel le inrel taka thaw ei nuom a. Pastor hai, Kohran upa, tirkohai, PWF leaders fe suokhai, PYF leader hai, secretary senior hai, dar vaw ding, darkhuong vaw ding hi nia. Mi 100 darkhuong vuok khawm hi awi sawt a, fel khawm a ṭul a. Chuleiin ṭhungna hi hieng hin ei rem dingin ei hang suklang nuom a. Ei synod sunga ei pastor hai po po 63 an hung ding a nih a. Chuleiin pastor hai po po hi tienga ṭhung dingin hmun hang remruot ei ta. Kohran upa, tirkohai po po sak tieng pang khin ei ṭhung ta ding ni sien la ṭha ka ti. Vawizana usher sa hi zinga chu in duty ta naw thei a, in ruolhai kha inchau unla. Zinga zingkar inkhawma usher thaw dinghai chun pastor chau hi tengin ṭhung ding. Only pastor. Kohran upa, tirko le special invitees hai hi sak tengin ṭhung ei ta, ṭhungna khawm ei rem bik ding ni sien la ṭha ka ti. Hi chu chu usher hai ei lo hre ding chun ṭhungna remtuhai khawmin hi tieng hin ṭhungna 60 bawr vel ei rem a ṭul ding a nih. Hi tieng hin 65 vel a ṭul ding a nih a. Chu chu ei lo hre ding ni sien la. Chun dar vaw dinga inhriettirna hmuhai po po khan hung confirm thei unla ti chu ngenna ei hang siem a nih. Pathien ṭhuoina rinum tak ei chang a hi inkhawm program hai po po tlung taka inkhawm buoina um loa hmang zo theia hun ṭha hun hlu tak la mi hang ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Hi vawizan inkhawmna ei program chu chuong chena chun ei hang suktawp ding a nih a. Mipui ei ṭin hmain Pathien chawimawiin inpakna hla pakhat ei renga mi inhlang sak inla. Chu ei sak tawp che chun Reverend L Khawbung, vawizana inkhawmna malsawma min ṭintir dingin ti ei hang tihsakin ei hang ko a nih.